18 września wspominamy świętą Marię Izabelę Salvat i Romero, zakonnicę. Maria Izabela urodziła się 20 lutego 1926 roku w dzielnicy Salamanca w Madrycie, w stolicy Hiszpanii. Dobrą pozycję ekonomiczną rodzinie zapewniał ojciec, który był urzędnikiem państwowym, przedstawicielem kilku międzynarodowych korporacji i przedsiębiorcą przemysłowym. Jej matka była absolwentką filozofii i literatury. Maria Izabela miała jeszcze 7 rodzeństwa. Matka troszczyła się o dobre wychowanie religijne dzieci. W wieku 6 lat przyjęła pierwszą komunię świętą. To było wielkie wydarzenie w jej życiu. Uczyła się w szkole prowadzonej przez siostry zakonne. Była bardzo pracowitą i zdolną uczennicą. Jej matka współpracowała z siostrami ze Zgromadzenia Uczennic Krzyża i dzięki tym kontaktom Izabela poznała siostry. Była tak zafascynowana radykalizmem życia tych sióstr, że postanowiła przyłączyć się do ich wspólnoty i podjąć ich styl życia. Rozpoznała, że Pan Jezus powołuje ją do życia w tej wspólnocie zakonnej. Maria Izabela, wykształcona, obdarowana wieloma talentami, urodą i dowcipem, pochodząca z zamożnej rodziny, przed którą szła kariera życiowa i zawodowa, w wieku 18 lat wstąpiła do Zgromadzenia Uczennic Krzyża, by posługiwać ubogim. Była pogodna, uczynna, szczera, cierpliwa, zawsze gotowa do podjęcia każdej pracy. Swoją posługę wykonywała dyskretnie, unikała jakiegokolwiek rozgłosu. Już jako młodej zakonnicy powierzono jej odpowiedzialne funkcje nauczycielki, wychowawczyni czy dyrektorki szkół. Równocześnie sama uzupełniała swoje wykształcenie zawodowe. Wszystko, co robiła, wykonywała z miłości do Matki Bożej i uczyła dziewczęta miłości i służby Matce Bożej. Jako zakonnica była wierna swojemu powołaniu. Przez ponad 20 lat pełniła też funkcję przełożonej generalnej w swoim zgromadzeniu. Dbała o jego rozwój duchowy i materialny. Maria Izabela zmarła 31 października 1998 roku. Beatyfikowana była 18 września 2010, a kanonizowana 18 października 2015 roku. Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty hojnie obdarzyłeś łaską świętą Marię Izabelę Dziewicę. Spraw, abyśmy na ziemi naśladowali jej cnoty i razem z nią radowali się w niebie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.